Amitabh. Amitabh, Amitabh. Gue jadi majikan kagak ada harga dirinya amat sama lu. Ya Bu, tapi ya saya mah alhamdulillah Ibu ada si Bijak sama si Sana sih. Bijaksana, keteng. Iya, jangan diketeng ya. Kalau memang romannya Ibu udah benci, Benci. Ibu udah marah, Marah. silakan pergi. Pergi. Emang rumah siapa? Rumah Ibu. Coba itu. Padahal rumah orang kaya. Buset, gini gua baru ngomong ini. Orang kaya rumahnya gua. Coba. Mana ya Allah, siapa sih yang boleh tanggung? Nah ini gubuk ini. Ini villa. Iya, villa. Villa. Villa dari mana? Ya Allah, lu si pada bisanya sih cuma gegrewekan aja. Saya juga nggak perhatikan. Iya Ibu kalau ngomong kayak kacang direbusnya. Boleh. Apa minyaknya habis? Bisa aja kalau jablang. Kemarin katanya habis nyokek ya? Bukan nyokek, saya mah habis ngerayu empek. Dapet. Makanya tuh empek gua rayu ada yang begini. Jangan pada ngeledek aja nggak sama orang kaya mah. Iya Bu. Ono motor yang hijau, yang merah mau jangan dibawa Bu. Emang kenapa? Habis makan kampret. Kata buah. Ini laki saya kemana? Laki siapa? Laki saya. Saya siapa sih? Tak menanya sama saya. Tadi lagi tidurin. Tidurin siapa? Tidurin anak saya. Ada lagi laki gue pengen nyariin bini. Di. Di. Ibu. Ini ibu. Iya, saya kirain lelaki. Padahal Emang lelaki bapak? Empe. Anya. Bapak. Ini pakai bapak. Hah? Amsir, bukan kelincir. Amsir. Amsir siapa sih? Amsir nama saya. Saya siapa? Pernah. Nama bapak siapa? Amsir. Nama siapa? Nama aja. Itu, lah ben Amsir. Dibulak jadi ketemu. Ya, dulu mah dia gemuk. Iya. Sekarang Lagi ganas apa habis sembarangan. Ambilnya punya saya. Udah butuh peran sama saya sedikit. Ayo Pak. Tapi kalau orang pedok mah enak kalau nggak gendong cucu nggak pernah nangis. Enak kata kayak naik. Jangan mau kita Pak. Enak kayak naik odong-odong begini. Bapak mau ngopi? Mau kalau ada. Kalau ada? Kalau ada. Manisin pahitin. Manisin dah. Manisin tidur mah. Kunin. Pahitin ya. Pahitin ke sawah. Ke sawah. Susu. Susu mau. Susu setan mah. Itu yang berenceng. Susu setan. Yang beranceng. Sasetan. Paketan. Saset. Mau luak. Oh, luak kopi. Ini luak. Bingung kan lu? Hah? Bingungnya? Bukan Bu. Udah makan Pak? Belum. Di rumah. Saya mepes ya. Boleh? Mepes apaan? Mepes kelingsir. Sama aja sih. Nah, Pak, Bapak kalau mau ngobrol-ngobrol sama nyari empan ya. Mati nyari empan ini. Bu, pokoknya ngobrol saya mau ngelonin laki. Ngelonin laki mana? Lah kemarin laki saya sama saya kelonin sampai pagi mati. Aduh, elah. Kenapa? Pak! Laki gua digodain. Apa? Hah? Udah bapak mau kawin sama saya Pak. Tidak, kalau mau lu tukar guling. Ngadu. Madi ngadu. Ngadu siapa? Ngadu anggal, kata Madi ngadu anggal. Madi siapa sih? Madi laki lu. Laki lu siapa? Madi. Nah siapa sih lu? Gue bingung jadinya. Kok jadi bingung sih? Ya, belum. Ya. Ayo kita ke belakang nyari kontrol medik. Oke Pak, saya mau ke pasar, mau beli lauk nasi, saya mau nyari player chicken. Lu player chicken. Bantu dong, aduh, bener deh. Lah bapak juga orang diladenin. Ini mau kemana nih? Makanya Pak, kata saya kayak cari pembantu yang beneran. Kan ibu yang nyari, bukan saya. Manusia setengah jadi, dijadiin pembantu. Emang nyarinya duit buat ibu, buat bayar pembantu. Ini kita mau kemana ini? Ayo, ayo kita ke dalam aja. Ke dalam? Ayo kita mau budak. Yang belakang. Ayo Pak, kita berangkat ke pasar lagi Pak. Saja. Sebenarnya gue pengen ngapresiasi. Bagaimana? Kenapa itu si Lurah kita mati? Iya. Sebab dia nggak ada kerjasama lagi kepada kita. Dia lupa akan janjinya. Apa ada udah? Buset, tenangnya kematiin. Udah dia mau mati mau. Lu nanya. Nah, kita mesti cari pengganti Lurah. Abang aja yang naik. Kalau gua kan udah, kata masyarakat sudah nggak ada baik-baik. Pak, gangguin Pak. Buset. Bencot nyampe. Seret. Habis. Nih, gimana Pak? Gua kasih tanggung jawab, ini waktu kepada lu. Bapak, aku malah orang udah berapa bulan kan malah singgah-singgah ke rumah ini muda. Nah, udah. Pak, jangan dikasih pos. Emang apa lu? Pak, jangan dikasih pos ya, saya mau pulang duluan. Buset. Emang sampai mau ngasih pos lu mana lu? Udah. Sekarang begini. Ah, lu tunggu aja di sini, coba sampai ada yang lewat. Oh begitu? Iya. Ini emang tongkrongan kita. Emang bener ini tongkrongan kita. Gua pengen pulang dulu ke rumah bini muda gua. Nanti kalau ada apa-apa lu langsung sama gua. Enak abang mah. Gua udah sebulan. Itu lagi bengek kayak kuat baik lagi. Udah jangan lama-lama. Lu tunggu di situ. Saya tunggu di tongkrongan nih. Tunggu di situ. Di mana kita tunggu? Jadi Pak. Iya Pak. Tunggu di sini. Gua gamparin lu. Lalu wacil. Wacil. Ya udah, kalau lu tungguin gua tungguin. Nah, ada warung-warung di tempat kota. Hah? Saya jauh aku ngomong. Jangan beri. Lalu. Ayo. Suara memedik. Waduh. Sama waduh. Mangap, Bang. Ya. Bang tanya. Nah dulu, lu sumangap mau bae. Ya, Bang tanya. Musik kata Cici gua mangap, Bang. Dengerin lah orang ngomong. Romong-romong ini kampung apa, Bang? Kagak dong dengan Jian. Buset ngomong-ngomong. Ngomong. Lewat, mau lewat. Mau kemana? Lah terserah saya mau kemana kan? Wah, pakai bajunya sama sama gua. Kata bang gua temen lu. Kata bang pasir. Udah di apa lu? Bagi duit sama dia. Bagi duit sama. Emang itu ada siapa sih? Ya, dia teman teman. Bukan main. Jepot. Ya enak namanya. Ya maaf Pak. Tadi dulu. Saya di sini Pak. Banyak beli. Itu siapa? Nggak tahu saya juga bingung. Enak kan lu lah. Nah iya maaf Bang. Emang apa kenapa Bang? Ya Allah. Lu lagi jepot. Emang yang mana? Ya Allah maaf Bang, saya lupa sengaja. Bagi duit sama. Bagi duit sama. Ah, lu. Pak, ajak ngomong saya takut sama dia. Tanya alamatnya. Waduh, bahasa nggak ada. Pasar, lah kaki-kaki. Mati, gua mati. Gua mati. Kemana ini? Ah, mau kemana ya terserah saya. Buset. Ya mau bilang terserah dia mau kemana kayak? Iya. Lagi. Iya, bener kan? Emang jalan siapa? Lah iya. Eh jalanan bapak gua. Mana? Ini. Lah, Lah bapak gua yang bikin. panggung ini tolol. Lah panggung kalau boleh bayar sama siapa yang main bego. Jangan nangis lu. Ah, Bocah nyewotin atuh. Ya bener. Ini biar panas. saya mau lewat, Pak. Ayo gua gede lu. Ada yang orang gila. Gua gede. Lu lewat gua gede. Lu berani sama gua? Lah, wah. Berani lu sama gua? Siapa yang berani? Berani. Siapa yang berani? Coba gua lewat. Buka dulu. Orang mau ke dalam mau ke pasar. Gua gebuk lu. Gua baru punya duit lu. Pas punya duit. Punya. Punya. Tinggalin di sini. Emang duit lu? Hah? Lu. Lah lu ngapain nyuruh berhenti? Gua minta. Lu paksa. Lu minta berapa duit? Gua mah remah. Eh, lu minta berapa duit? Ada lu duit? Gua punya 50.000. Segini doang. Lah iya. Semua. Lu punya berapa duit? Kagak punya. Lah mau ngomong apa lu? Dia punya lagi. Lah dia minta. Iya. Enak bener. Ya. Mau kemana? Pasar. Tadi tidur aja lu di belakang. Waktunya. Waktunya Bapak. Emang tadi udah gua sore. Waktunya. Mau kemana? Saya ke pasar. Udah pagi. Bapak. Iya ya. Iya, ini mukanya 3. Mau duit? Bawa. Gua. Atas sih. Jagoan makan 2.000. Lu siapa sih sebenarnya? Lu pengen tahu gua? Siapa lu? Gua remen. Ada juga bang, setahu saya reman. Itu mah reman bocah sono. Emang lu pada mana? Bocah sini. Oh si Remin. Iya, remen. Terbangnya apa lewat bang ya? Bentar dulu. Lu mau kemana? Ih, rumahnya gatel banget sama gua. Ada bini lu bawa tuh. Emang apa ada bini gua? Hah? Kok gua bilangnya lu berantem? Kenapa emang bini gua mana ya? Oh, no. Ya nggak ada. Bini gua lagi nonton. Woi, ayo. Enggak buset, bini gua emang larang minta duit. Kalau gua nggak minta duit, bini gua besok makan apaan, bego? Sama Iwan, jangan sama Iwan. Sama Iwan? Iya. Itu mau banyak. Amsir ya. Oh, ibu mana ibu gua? Bu, ibu mau masuk aja. Wah, masih sendirian, Bu. Bapak ngomong yang baik, Pak. Ini orang maunya apa, Pak? Lu kalau lewat sini, Ibu bilang. Kita nggak ada lagi. Bohong kalau ke pasar nggak punya duit. 2.000 gue beli cabai. Hah? Saya dompet gede banget isinya 2.000. Amsir parah, amsir ya. Abang mau apa? Pokoknya kalau lu tanggal lewat sini, kalau bayar yang gede. Mulut lu lemes. Emang jalanan dulu. Setiap orang jalan tuh mintain duit. Dina lu berani amat sama gua. Ini gue tahu nih yang ada di perapatan itu. Hah? Iya. Ke perempatan Delman. Oh, ini jalan itu enggak. Itu mah Randy. Ini kan ya. Bukan lo. Bukan. Ngomong kalau kita harus dapat izin dulu. Lu harus kirain yang banyak lu di sini. Kagak bisa. Gua kagak ngerti lu orang kaya. Gua mau pesen kalau mau mati di sini lu. Pak, Bapak kasih aja, Pak lah. Gua minta duit. Mau ke pasar nih, Pak. Bini gua nggak punya duit dong. Hah? Ini jalanan gua. Iya. Kapan lu bikinnya? Hah? Aku aja jalanan. Pagi malam Iwan nungguin sampai pagi. Minggir. Lu jangan ganggu kalau orang mau ke pasar. Lu kagak bisa wilayah gua. Oh, jadi pegangan lo. Lah, iya. Wilayah lo. Bener. Siapapun yang datang kemari harus bayar. Tanya siapa yang bunuh situ lah. Ini kayaknya antek-antekan. Ini bot tadi kita berempat ini kita tinggal berdua kemana bocah? Sekarang gua mau tanya. Berarti kawan lu udah takut. Mendingan lu pergi aja. Orang. Kawan lu udah banyak. Gua bodo amat, kita gua udah main bini kita. Gua mau bertanya sama lu. Ya, Di mana Raisan? Raisan. Ya. Raisan yang mana, Bang? Raisan yang bunuh Bang Murad. Kalau Raisan saya nggak kenal, Bang. Lu jangan bohong. Saya kagak bohong. Kalau lu nggak kasih tahu Raisan di mana berada, kepala lu gua putusin. Tanggung jawab Gua lu. putusin. Bang, kalau Raisan anak Tanjung Priok saya kenal, tapi kalau Raisan anak sini mah kagak ada. Gua tanya Raisan, ketua lu di mana? Jangan lu habis berbuat lu tinggal begitu aja lu. Membuat apaan saya? Yang bunuh lurah siapa? Lu masih ingat gua? Ingat kah? Jawab lu jangan minta duit doang lu. Kita bukti dulu. Ingat. Iya, Abang, Bang. Sehat. Sehat. Bagus kalau sehat, mah. Gua mau ada urusan sama Raisa. Raisa kagak ada di sini, Bang. Nggak tahu di mana. Bohong dia, kalau dia nggak tahu. Kagak. Sekarang lu kasih tahu nggak Raisan di mana berada? Kagak tahu Bang Raisan di mana. Kalau hari ini lu nggak kasih tahu Raisan. Jelek banget dah. Mesti dikasih lagi aja. Di depan Raisan lu galak. Gua mulai dimusuhin gua. Di mana Raisan? Jelek banget Raisan. Udah matiin aja matiin. Monyong, lu mau kemana lu? Pulang, sialan lu. Pulang duluan aja dia. Buka baju. Udah bang, udah bang. Buka baju. Boh, lu nonton gue setan lu. Buka baju lu. Buka baju. Ini mesti nguban gua. Buka apa tuh udah banyak tombenya lu. Buka. Bini gua kan suruh ngecat ogah. Buka baju. Tembok kali ini. Jadi kayangnya lu gua. Kasih tau. Bisa bukan badan. Udah pak. Woi, udah ah. Jangan gue sempak doang. Woi, woi. Woi. Iya. Udah kalau ini dibuka gua kelihatan perbuatan. Lu mau ganjangin aja gimana? Perbuatan gua. Kayak jin. Bangun. Bang, ya. Gua lu gua matiin lu, Bo. Buset ditabok sampai mental. Udah Bapak, ujung. Busernya udah kayak lubang got. Ada gua lubang hidung. Gelang gua lu kemana gelang gua? Diapain ini? Gelang gua lu kemana gelang gua? Ya, udah mau mati ditabok. Rambutnya udah gua buat kecoa. Lu dari mana be? Dari tadi gua ditonton be, PA. Ganteng yang jauh sono. Gua ditonton baik. Gua jadi tanjangan. Mana? Siapa? Raisan. Di gua tahu. Memang dia yang tahu. Gimana Pak? Ini namanya kita habisin aja. Ayo. Panjangin. Hah? Iya. Sama enggak? Enggak. Panjang. Mana? Gimana Risan? Gua kagak tahu. Lah, masih tutup mulut. Mana Risan? Bisa gawatnya. Itu belum banyak. Kawan gua ya. Apa? Masih sawah. Aduh. Ini nih. Lu lihat tuh. Coba, lu lihat tuh bengkak-bengkak tuh. Kebanyakan makan. Oh, duduk. Apa Bang Udah? Saya nggak tahu Bang Raisan kemana. Udah, tetelin aja, tetelin. Emang gua mau di tetel di mana bego? Iya, Mbak Dukun. Emang Dukun dimandiin, Mbak Dukun? Gua tanya sekali. Raisan di mana? Aku kaget lu. Gimana, Raisan? Kagak tahu ini kali ya. Masih kagak tahu. Gua dendam. Kenapa jangan ngomong? Bayar sama duit beneran tuh, ini kagak mau lu. Gua andai, gua tambahin Wan. Kurang sember. Udah bisain. Sama Iwan. Sama Maneni no. Buset. Bang, boleh kemarin ke orang? Bawain air, bawain ember, sember tuh. Nah gini aja, gini aja. Gini aja. Woi, Air kulkas ini mah monyet. Bisa air kulkas ambil. Gua gampang. Gua ketika laksanain doang, jangan tertuang, gua tuang lagi. Lah air dingin banget. Bisa ini punya tukang es sebelah nih. Punya gua beku ini bagaimana punya gua beku? Bawain lagi Ji, lebih dingin lagi. Sekali gua dibuka ya, sekali gua dibuka. Bintang, mau jalan apa ini orang? Sekarang begini. Lu kasih tahu di mana Raisan berada, tunjukin di mana ada. Hah? Lu mana jadi tempat tinggalnya? Belum tahu, nggak tahu. Tahu. Memang Gua gede-gede gua. Ini kasih tahu, kasih tahu. Iya, orang di sini yang tahu. Lu jangan bergerak, jangan aku potong. Siapa yang berkiat? Masuk semuanya. Masuk. Gua mah nggak pernah Ayo. berkiat. Kalau memang lu nggak kasih tahu, lu tetap gua siksa lu. Ayo. Masuk. Ayo. Masuk. Masuk. Ayo. Rambut udah disipul mulu juga. Baik. Bang, dadah pulang. Dadah. Wes. Kita sampai di sini tamat. Semoga teman-teman tamat, anak wayang tamat, penonton tamat, tamat semuanya. Dan kami akhiri dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.